Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wane, a manti kala daayiratu Sheekunu, alhamdulillahi. Mate kaŋ araŋ go ga fonnay nd'a wo. Jiiri kulu, alhamdulillahi, wayborey ngey no ga gaakasinay te makaranta se. Daayiratu Sheekunu makaranta se, makaranta zankey ma du ga kula nda cawo nda borey kaŋ yaŋ go ga diya. Sargay no i ga te. Jiiri kulu, sohõ mate kaŋ araŋ go ga di doonu nda surundu, falaw, araŋ go g'i fonnay day da kurba-kurba jiikoyey din. Ngey din, da biski, da dabiine yaŋ, da ham yaŋ. Wo-ne wo zaara yaŋ no kaŋ i kande alfagey wandey se, alfagey kaŋ ga cawandiyaŋey din te. Ne mo dabiine yaŋ no go no leedey wo ra. Dabiine yaŋ no go no. Ne mo piya waata hari yaŋ, da foy. Mate kaŋ day araŋ go ga diya wo, insha Allahu. Sohõ i g'i te faranti-faranti yaŋ, i ma taalibey ka taray, i ma ŋwa. Iri wane ɲaŋey kaŋ yaŋ doona ka te daayira se ziyaara. I kande ngey ziyaara, i kande ŋwaarey kaŋ i ga doona. I kande ŋwaarey kaŋ i ga doona. I kande mo gaakasinay kaŋ i ye ga kande borey se. Daayira gaakasinay. Gaakasina ga te 33000. 33000. 3. To. I na daayira gaakasinay 20000. To. Alfagey kaŋ ga zankey cawandi 3000. Alfagey kaŋ ga ɲaŋey bumbo cawandi 3000. I ne i ma ta ngey se faatiya 4000, agazey 3000. Mate kaŋ i na nooro laasaabu no-ya. To, Irkoy ma albarka daŋ. Irkoy ma albarka daŋ. Da ŋwaaro. Insha Allah. Wo, nga se no i ga ne daa'ira. Daa'ira maana ka ti al'umma ma tun ka kay nga boŋ ga, a ma si jeeri boro fo ga. Al'umma ma tun ka kay ka kambe daŋ care kambe ra, ka ngey izey cawandi, ka ngey wayborey cawandi. Daa'iratu Sheikh Nuhu Hamdallahi fondo wane wo ra, a ciya misaali iri bora kulu se. Daa'ira no kaŋ ga boŋ gaabi ra, daa'iriya hinza no ga a se. Maana alfaga hinza, zanka 50 50 kala ngey boro hinza, zanka 150 nooya kaŋ go ga Kuraana dursi tubaarikalla Daa'iratu Sheikh Nuhu maa ga. Zankey wo mo kulu i ɲaŋey tubaarikalla, i baayaŋo kulu na ngey ize hinka dursa ka ban. Hala sohõ i go ga furo tajwiido ciine ra nda hantumo ciine ra. Fondo wane wo ra, Daa'iratu Sheikh Nuhu Hamdallahi, a ciya cawandi hari bora kulu se. Daa'iratu Sheikh Nuhu maa ga no iri go ga iri kwaara wayborey fondo goy. Iri go g'i fondo goy nda kookaro kaŋ i goono ga te addiina maa ga. Addiina maa ga i goono ga kookari hala manti moso. Wo-din nga no te i se doonay jiiri kulu da hando wo to. Kala i ma di care, ngey nda cara, i ma ŋwaari yaŋ te, i ma sokoli yaŋ te, ga ka ga di taalibey, da alfagey fondo goy, da kookaro kaŋ i go ga te. Iri mo kaŋ go i jine, iri go g'i saabu nda himma wo. To, madalla. Go ga kaanu iri se, himma go kwaara. To, madalla. Irkoy Taala m'i gaakasinay. Amin ya Rabbi. Amin summa. Hayyaŋ no i se. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.